shiga ni hpe hkam dat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning Jun lai shata 31 ya, shana shiga ni hpe ngai Shi Maran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Nmau ginwang ginjaw, Ulangpa ginwang, Banghkampa ginwang jaw, Manwin Ninhtawn, Manwin Hpyen Yen dabang hta hpyen koi yen wa ai, mungsha htinggaw 150 a matu, nga shara dum nta hte malu masha tsi mawan hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam, ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Manwin Hpyen Yen dabang hta nga shara dum nta n law ai mayak a majaw, nkau mungsha ni gaw jinghku jingyu ni a dum nta hkan shanu shingbyi nga ai re lam mung chye lu ai. Hpyen koi yen wa ai ni hta ma kaji hte asak kaba sai dinggai dingla ni mung lawm ai majaw, n-gun rawng ai malu masha hte tsi mawan ni ra kadawn nga ai re. Ndai mungsha ni gaw lai wa sai Jun lai 24 ya shani kawn, hpang nhtawm Manmaw Nmawk mare kaw dap dung nga ai Myen hpyen gumshem dap ni hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni laja lana gasat gala majan bai byin wa ai majaw, dai myu mare hte ni kahtep ai Manmaw, Manje, Manyawk hte Nmawk mare hkan na mungshawa ni re lam chye lu ai. Gasat gala byin ai hta, Myen hpyen gumshem maga na mung mare masha ni nga ai myu mare kata de sanat kaba gap bang ai lam ni, nbungli bawm jahkrat gasat ai lam ni a majaw, ya na zawn hprawng koi yen nga ai re lam shi sawk nu nu shiga jaw da ai re. Myen mung ginra shara nkau hte, Jinghpaw mung ginra shagu kaw, phone line, phone card hte internet line ni hpe pat da ai majaw, KPay, WebMoney hkan na gumhpraw shaw ai lam hta mayak nga wa ai re nga nna, online kaw na gun rai dut ginlen ya nga ai ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten law malawng lang ai KPay, WebMoney hpe Myen phone card hte ban card hte rau hpaw lang nga ai re. Ya na zawn phone line, phone card ni hpe pat kau ya ai KPay, WebMoney hkan bang da ai gumhpraw n lu shaw la mat ai hte, phone line, internet line ni hpe dawm kau dat ya ai marang, gun rai dut hpaga galaw ai seng kaba ni dut lu ai shadang yawm wa nna, gumhpraw n nga wa ai zawn, ban mung gumhpraw yawm wa nna, ban kaw na gumhpraw htuk la na mung grai yak wa ai re lam chye lu ai. Myen mung kata nga mung mare masha ni law malawng gaw online hku na bungli galaw nga ai zawn, gumhpraw shaw gumhpraw loi ai hpe mung, KPay, WebMoney kaw na sha madung loi lang nga ai rai nna, nkau gaw tinang ta kaw gumhpraw law law n lang da ai sha, ban hkan bang da ai ni mung nga ai re. Galoi ten she phone line lu na re n chye, ban hkan na gumhpraw mai shaw na re n chye masa de, du nga ai re nga matut tsun ai hpe shi sawk Amun shiga jaw da ai re. Sam mung ginra kata mare kahtawng shara shagu hkan, ndai Jun lai shata laman gat seng shagu kaw gun rai manu ni laja lana rawt wa ai majaw, dai ni tam dai ni sha shani katum bungli galaw na nga ai mung mare masha ni gaw n-gu dingyang lu mari sha na pyi yak wa sai masa re nga Sam mung ginra kata nga mung mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai ten n-gu buri mi kaw Myen gumhpraw lap mun 8 dut ai hpe ya ten, sen myi mun 8 sha sau joi mi rawng ai bu kasha langai, sen 4 kaw na sen 2 jak sau 1 lita mi gumhpraw lap, sen 4 kaw na sen 3 du nga sai rai nna, kaga jum sau shakau hte kaga gun rai yawng mung, htam masum ram rawt tsaw wa ai re lam chye lu ai. Sam mung Namsan, Lashu, Mandung, Kuthkai, Nammatu, Kyaukme, Mungmyit ginra ni hta mung, ndai Jun lai 28 ya shani kaw nna, gun rai manu htam masum ram rawt wa ai re hte, gun rai dut ginlen ya ai gat seng ni mung, lam rai n pat shi ai ten, lam pyaw ai ten, la da ai gun rai hpe rai tim, manu manu mana laja lana manu sharawt na, dut ya nga ai re hpe na chye lu ai. Sam mung ginra Ta-ang amyu sha TNLA hpyen hpung ni up hkang ai ginra shara hkan gaw, gun rai manu hpe mai byin ai hku shayawm nna, dut na matu tsun ndau da ai lam ni nga ai rai tim, ta tut hta gaw, gun rai manu htam masum mali sharawt laja lana, dut sha nga ai re nga nna, Sam mung ginra masha ni matut tsun ai hpe, shi sawk Amun tang madun da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.